Conversational Serial and Oral Latin Course. Step 26. Grammatical note, the neuter gender for memorization purposes can be viewed as a subset of the masculine as it is largely identical. Big, magna feminini generis. Big, magna feminini generis. Magnus masculini generis. Magnus masculini generis. Magnum neutri generis. Magnum neutri generis. Magnam accusativo, that's when it's acted on by a verb, like to have the thing, to see the thing. Magnam accusativo, in the accusative, feminini generis. Magnum accusativo, masculini generis. Magnum accusativo, masculini generis. Magnum accusativo, neutri generis. Remember, it's not neutri generis, it's neutri generis. Magnum accusativo, neutri generis. Adjective, nomen adjectivum. Morally bad, mala feminini generis. Mala. Bad, accusativo, feminini generis. Malam, malam. Of bad, malai, malai, malai. Usually said of people or animals. Noun, nomen substantivum. This maidservant over there, illanquilla, illanquilla, feminini generis. Maidservant, accusativo, anquillam, anquillam. Anquillam. Of a maidservant, anquillai, anquillai. Of a maidservant, anquillai. Exercitatio linguae latinae. Habesne dominam? Dominam habeo. Habesne dominam? Dominam habeo. Habesne malam dominam? Malam dominam habeo. Habesne malam dominam? Malam dominam habeo. Habesne magnam anquillam. Magnam anquillam habeo. Habesne magnam anquillam. Magnam anquillam habeo. Habesne bonam togam. Bonam togam habeo. Habesne bonam togam. Bonam togam habeo. Habesne malam meam dominam. Malam tuam dominam habeo. Habesne malam meam dominam. Malam tuam dominam habeo. Habesne anquillam.
Ankillam habeo. Habesne ankillam. Ankillam habeo. Habesne ankillam malam. Ankillam malam habeo. Habesne ankillam malam. Ankillam malam habeo. Habesne togam magnam. Togam magnam habeo. Habesne togam magnam. Togam magnam habeo. Habesne ankillam malam. A malam ankillam habeo. Habesne ankillam malam. Malam ankillam habeo. Habesne pennam bonam. Bonam habeo pennam. Habesne pennam bonam. Bonam habeo pennam. Quam pennam habes? Pennam tuam malam habeo. Quam pennam habes? Pennam tuam malam habeo. Estne tibi ankilla? Est mihi ankilla? Estne tibi ankilla? Est mihi ankilla? Estne tibi ankilla mea? Est mihi ankilla tua? Estne tibi ankilla mea? Est mihi ankilla tua? Estne tibi mala mea ankilla? Est mihi mala tua ankilla? Estne tibi mala mea ankilla? Est mihi mala tua ankilla? If you like this film, it will appear on your YouTube feed.